Ял хуҫалӑхӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паян ҫӗр ӗҫченӗсем Ҫӗрпӳ районӗнче паллашрӗҫ. Унта уй кунӗ курав уҫӑлчӗ. Хире мӗнле техника кӑлармалла, мӗн акмалла тӗплӗнрех сюжетра. Уй кунӗ курава республикӑра йӑлана кӗртнӗ ӗнтӗ. Ку вӑл пӗр-пӗринпе курса калаҫмалли, ыттисен опычӗпе паллашмалли лапам. Кӑҫал унта Раҫҫейри 12 регионтан 46 компани хутшӑнать. Курма килекенсене вӗсем ҫӗре яхӑн тӗрлӗ техникӑпа паллаштарчӗҫ. Ӑна ҫӗнетсех тӑмаллине хуҫалӑх ертӳҫисем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Унсӑрӑн тухӑҫа хиртен хӑвӑрт, тӑкаксӑр пухса кӗртме йывӑртарах. Суйламалӑх вара пур. Ростсельмаш компани Раҫҫей правительствипе ҫыхӑнуллӑ ял хуҫалӑх предприятисене 20% йӳнӗрех техникӑна туянма май парать. Пирӗн компани тӗрлӗ йышши техника кӑларать. Вӗсенчен тырӑ пуҫтармалли комбайнсем, апат-курӑк пуҫтармалли комбайнсем тата тракторсем. Тата пирӗн компани курӑк хатӗрлемелли, ҫулмалли хатӗрсем кӑларать. Сӑмах май, республикӑри темиҫе хуҫалӑх ҫак кун техника паркне пуянлатрӗ. Ҫавӑн пекех курава компанисем вӑрлӑх, удобрени, ӳсен-тӑрана хӳтӗлемелли им-ҫам кӳрсе килнӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи ыйтусене вара республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа сӳтсе явма май пулчӗ. Патшалӑхӗнчен илес пулсан кӑҫалхи ҫул 2 миллиард та 750 миллион тенкӗ пӑхнӑ ял хуҫалӑх предприятийӗсем валли. Пӗрремӗш июль 50 процентне вӗсем патне пӗр ҫитернӗ, ыттине документсем тӑратнӑ хыҫҫӑн илсе пыраҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн патшалӑх енчен укҫа-тенкӗ уйӑрасси пирӗн 12 тулли те 5,1 процент пысӑкрах. Ял хуҫалӑхӗн ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗн уй-хирӗнчи сӑнав лаптӑкӗнче мӗн тӗрлӗ культура ҫитӗнмест пулӗ. Ӳсен-тӑран сорчӗсен уйрӑмлӑхӗсем пирки специалистсем каласа кӑтартрӗҫ. Ҫавӑн пекех уй кунне хутшӑнакансем трактор-шоу курса кӑмӑлӗсене ҫӗклерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Анастасия Евгеньева, Виктор Степанов.